Mone amalawi anzanga nonse kwina kulikonse kumene muli muzigawo zonse folo za dziko lino la Malawi. Amalawi amene muli maiko akunja, imvani kunena kuti ndikukupasani moni. Lero ndi lachisanu pa 5 May 2023 ndipo muli ndine activist wanu Innocent Often Mutholo, Mr. Game Changer chikoni chawusi. Ndili kuno kuluchenza andi amene akufunanso kuti ndipezeni ndikhala ndikuzungulira ndithu pa trading paulo kumfunsa wina aliyense akudzani kunena kuti yayi amene wasikira kwa loloku kapena yayi amene mumpeza ku holo ku community akuonera mpira kumene kapena akucheza kumene koko kapena ya mumpeza kwawo tapitani kapena muimbireni foni mukumana naye sitimanjenjemera ya ndimafuna choyambirira Malawi ndipereke ndondomeko zoti tipulumusire dziko lino la Malawi. Andi tikamangoyankhula kumangobwebweta pa ground pali zero ndiye kuti nchimodzimodzi kunena kuti tikuombera manja tikuyamikira zindalama zimene zikubedwazi. Mwaona kunena kuti taberedwa 2 billion maso athu akuona mudzina lonena kuti anthu afuna akakhale nawo pa ufumu, anthu osayitanidwa iya kungozipanga squeeze okha kudzikankhira kokha kuti tikaonekere kumeneko, kutenga anthu ochuluka pafupifupi anthu 80 amene sakalowaso nkomwe mmene mukachitikire mwambowu akangobisidwa mwina ndi mwina koma nkhani yache alandire zimalawansi. Nkhani yache adiye nawo 2 billion imene ioneke kuti yawawanyidwa bwino. So ndimafuna lero mundisatire bwinobwino chifukwa tifuna tipasane ndondomeko zabwino kwambiri zimene zitithandizire sopano kuti ulendo uti uyambe. Chifukwa ulendo ndikuona ngati ukukanika chifukwa chakunena kuti no anthu othandiza safuna kuthandiza. Anthu othandiza kuthandiza ukhawa amene atadzaime kumbuyo kwawo kuwapasa voti kuti akhala zisogolera dzipani. Koma timene tidziwa ife nchonena kuti mpamba wa chipani ndi anthu pambali pa ndalama. Fanga kale chipani chitakhala ni mabiliyoni koma ngati anthu sakukufuna iwe palibe chimene ungachite, utha kungodyeredwa mabiliyoni yako ndi kupita kunyumba ma-BP ndi kumashuta ukaganizira za zimene wazichita. So choyambirira chimene munthu amayenera kuchidziwa ngati munthu wa ndale nchonena kuti mpamba wa munthu ndiye anthu anzake. Mpamba wa munthu wa ndale ndiye munthu nzake. Ukamanena kuti ine mpamba wanga ndiye uli bwino kwambiri uzinena support ya pa ground. Choyambirira ukuyeneka uganize kunena kuti kodi pambali pa ndalama zimene ndili nazozi anthu akuti chani, kapena ineyo ndikutengapo gawo lanji lothandizira anthu amene akuvutika mdziko lino ndi usogoleri uwu umene ulipo wogawana wosonkhera nawo. So lero Game Changer afuna apereke ndondomeko chifukwa tayankhula pakwanira. Ine ndili muno Malawi ndipo ndifuna ndiyambe sopano kugwira ntchito. Ndinanena kunena kuti Game Changer akadzayamba ndale muzadabwa kwambiri kuti kodi mwana amene amalimba mtima chonchi bwanji. Ife ndi ana amene tinabadwa mosadzika kumwamba kuti ambuye mwandituma ndikupita ndikakugwirire ntchito yanu. Andi titamva kuyitana kwa Atate tinavomera kuti ambuye ndili pano nditumeni ineyo. So sitimanjenjemera ndi china chilichonse chochitika ku dziko chifukwa chonena kuti wina akufuna abise utambwali wake, umbava wake, usataniki wake. Ife sitinjenjemera nazo zimenezo because we know kuti amene ali mwa ife ndi wankulu oposa agonjesi. So ndimafuna ndipempezi tumikino onse Yehova amene mukudzuka ndi amene munadzuka kale kudzudzula zopusa zimene anzathu amene akulamula lero wa akuchita kunena kuti please wosayima Malawi akukudalirani. Ndipempe akuluakulu wa mipingo wosayima ma-prophet, ma-bishop, ma-reverend kandi mashehe kandi inu ndani mumachulidwa chani. Please imani kunena kuti tiombole dziko la Malawi.
ine game changer ndiyankhule pano kuti no ndayimirira sopano ndiyambe ndi chonchi anthu nonse amene muli ku Malawi kuno mukonzekere kunena kuti boma lina lililonse mdziko lino kuchitisidwa ma demonstration. Ndikanakonda kuti ma demonstration amenewa adzakhale siku limodzi, maboma onse kalipo 20 chakuti kalipo angati boma lina lililonse kudzakhale kukuyaka moto, right? Chifukwa chosatira kumva kupweteka zindalama zathu zikupita, abale athu akufa mzipatala, ena afera galimoto, nkhani yake galimoto ya mafuta ata panzerepo sanga kafike songa kale kogula mafuta ako koma galimoto yanyamula matenda, munthu ali mayo munthu ali serious. Komanso kumene kuthamangira kuchipatala kumankhwala kulibeko kungopitirako chiyembekezo kuti mwina atha kukathandizidwa. Lero mafuta kulibe, abale athu akumwalira pansewu, abale athu ali pa mavuto akulu kuti athamangire nawo kuchipatala. Wina ndi pamene akutenga ndalama zokwana 2 billion kunena kuti apite akangokhala nawo pamwambo umene sadayitanidwe, kutenga anthu 70 chakuti kuti akangokhala kunja osakaona osakamaona ngakhale mfumu uyo iya osakafika konso iya kukangosungidwa nkumakatafuna za swayiswayi misonkho ya Malawi. Yeti Malawi akudzudzika, Malawi ali pa moto, Malawi wagona ma filling station, Malawi akumwalira kuchipatalako. Wina ochicha eka kuti ine ndi abucha, ine ndi reverend, ine ndi president wa mpingo, akunyamula 2 billion kuti zifani ndilibe nazo ntchito, bora dzimalawa nsimasiku amene wachilowe, zifani ndilibe nazo ntchito, bora ine zanga dzikuteka zikavutika ni konseuko ndi mafutawo, ineyo mafuta anga aina alipo ngakhale nonse mtakhala kuti mulibe mafuta koma anga adzipezeka. Msogoleri wa mtundu wanja amene ndifunatu Amalawi munditsatire bwinobwino. Munthawi imene Malawi akulira kuna kuti abale zikulafika ponyansa ndi pamene wina kuna kuti kweza ni mazi. Mawu amanena kuti no madzi ndi moyo. Mpamene wina kuna kuti yayi mukweze madzi. Ino madzi mwakweze. So munthu adzivutika madzi kugula madzi, adzipanika ndi kugula madzi. Ngati pali vuto ku waterboard kutolera mabiliyoni ambiri pamwedzi, ndalama zimenezi zimapita kuti osazipatula kuti izi ngati zikupita ku account 1 zipite, izi zikhale ndayinakaona zamadziwa kuti mavuto amene wasamakulekule. Koma tungakhale zonsezo zikuchitika choncho, ndi ndalama ziti zimene zimabwera kuti zikonzere mavuto ngati amene zimene swayinoka amapanga okha nkuzitumiza ku account 1. Sizibwerera kodi kunena kuti ndalama izizo zipite kumene kuko kuti zikonzere mavuto madzi asakwere. Anyway, ngati pali vuto la madzi kuti lavuta kwambiri, ndiye mumaganizira kuti madzi akwere mene mwakwedzeramo. Bwanji osangolepheresa maulendo wangu kutenga 2 billion kuipitisa kumene kuko kuti madzi Amalawi atsamapedze madzi mokwera iya. Mafuna to Amalawi muone utsogoleri kuti kodi utsogoleri umene anauvomereza Ambuye. China chilichonse chimene umachitenga kumwamba kusana kusonya umavutikana nacho, andizochitika zako nthawi zambiri zimaoneka ngati kupanga za nzeru osadziwa kuti Mulungu wayichosa nzeru pa iwe. Adomvese sana kaya. So waterboard mudziwa Malawi yakwedza madzi, and nkhani yakukwedza madzi akuna kuti zinthu zawo sizikuyenda bwino, ntchito zawo zambiri zikusokonekera. Yet waterboard yekutolera mabiliyoni ochuluka kwambiri, Southern region, Eastern region, Central region, Northern region, akutolera zimabiliyoni zambiri. Ndalama zija zikongotafunidwa, ntchito zake sizikuoneka, koma mapeto ache kuti kwenzeraso madzi kuti tizinkabe tivutika. And ngati pali mavuto, as I said before, bwanji osatenga 2 billion imene ayendera akaluluwa kunena kuti ndalama zimene zizilowa kumene kukutiza kuti zisavute. Mafuta panopa anthu akuyenda ulendo umene amakwera 300 kukwera 1000, right? Yet wina wangotenga zindalama forex yonse ulendo nayo kukakhala kusokano umene sanayitanidwe, nkhani yake chifukwa choti ndine president, ndikutenga kanganya ena majaketi mpakata osaoneka bwino ndikukakhala nawo kumadera ngati amene cholinga wapase zindalama alandire nawo zimalawa sadye nawo misonkho ya Malawi. Mwinake Malawi okhoma misonkho ali panzere kudikirira mafuta, munake Malawi okhoma nawo misonkho tikunena pano wamwalira chifukwa choti palibe mayendedwe amene atha kumutenga akafike kuchipata akathandizidwe. Ngumanena kuti tili ndi boma, tili ndi mtsogoleri zikolo. Kamunimvesesa kaya ndimaonera speech
ya mtsogoleri wa ku Botswana amene anali president wa ku Botswana amene anakhala pa moyo wake osamayendaenda osamapita maiko akunja kunena kuti ndizipita kunja ndikataniko. Ineyo sindinasankhidwe ngati president wa international year, ndinasankhidwa ngati president wa Botswana. So ntchito zanga zili m'Botswana. Anthu aku Botswana anandisankha ine pondikhulupirira kuti ndiagwirire ntchito m'Botswana osati ku America kapena ku Britain. So I'm here kunena kuti ndigwire ntchito. Apart from that, ndili ndi nduna, ndi vice president amene ungati kuli kuyenda ndidzauza aziyenda koma ine ntchito zanga zikhale pano kuyenda kwa ine kuti ndipite maiko akunja ndidziononga zindalama zambiri kuposa kungotuma nduna kuti pitani mukandiyimire kapena kapangeni zakuti. Nduna singapite kunja ndi anthu okwana 10, nduna singapite kunja ndi anthu okwana 20, koma wina kunyamuka kupita ku UK ndi anthu okwana 80. 2 billion. Nduna ilipo imene inapita kumaiko akunja kuononga 500 million Malawi kwachi palibe. Zimene tundikunena ndizonadi. Koma wina kuti aganize maganizo amene okuti kuti no ineyo sindinasankhidwe ndi anthu aku Britain, ndinasankhidwa ndi anthu aku Malawi kuti nditumikire Malawi. Ayi ndithu. Maulendo onse amene wakhala kuyenda kuyambira 2020 kudzafika lero ndichali chimene titakuchisonya kuti Malawi yapindula ichi. Pambali pakunena kuti tinabweresedwa anthu ena ake osadziwika bwino atambwale okubaina chikuti atibere ndalama zathu. Nduna ndi kumalumpati na kunkuyu iya ikubwera 7 point chakuti trillion. Tere ndalama zimene zigwira ntchito zimanga dzakuti. Anthu ndikutenga so ndalama kwa apaso kwa ika mahotela adula ndalama za misoko ndi Malawi amene akumwalira alibe mankhwala kuchipatala. Lero anthu ajafuta kutafuna kuthawa anthu mmasonga mwa. Anthu apita, anthu nkubera boma. Ndipo kuli onko amatiseka kuti koma ku Malawi ndiye kwaphekatu. President, vice president, nduna zake anthu akulu nzeru zawo tawapusisa tawadira tawatafunira tatengeraso kena kake. Ziko lomvesa chisoni, azisogoleri omvesa chisoni. Omabe nkhani imene ndabwerera lero choyambirira ndimafuna ndikuwuzeni kuti wina aliyense sopano agwire position yake chifati yambe kusewera game. Ino anzatu amene muli maiko akunja kaya muli ziko lanji tikudziwa game changer kudziwa kuti simungathe kubwera kumene kukudzakhala nawo pansewiya koma ndalama yanu itakuthandizira kuti ntchito imene itheke, right? Tere ndikufunseni kunena kuti ngati simungathe kubwera nawo kudzakhala nawo pansewu inu yotumizani chithandizo chanu. Ndipo tiyamba kulandira thandizo lero, ndipo thandizo likafika ponena kuti apa titaupanga ma demonstration pomwepo tizipita kudera katipita mangochi tikupita kumeneko tukapanga ma demonstration. Thandizo likubwera tipitirirawo tipuma tipita Lilongwe tipita Blantyre tipita kandi Mulanje kandi Palombe kandi Nzuzu kandi Chitipa kandi Lilongwe kandi Baraka kandi Dera Lanji kandi Liwonde kandi Machinga kandi Padi kandi kuchani kukasungu kupena paliponse. Nkhani ya cherifati auja Malawi kuti enough is enough, tatopa ndi Congress. Kaya munimva kaya ine sindi maopatiya. Ndeni mafuna ndikuze nonse amene muli maiko akunja inu yogawo lanu gwirani lokuti mutithandize muime nafe amene mukuchallenge kuti ine ma demonstration ndipaseni budget, ma demonstration nditha kukupasani ndalama achitike. Ife tikuzani ndalama zikangofika tikupasani date la mademo tikupita umangochi kati kupita ku Central Region kati kupita party chifukwa chimene tifuna ife. Koma ndifuna ndiyankhule chonde ma demonstration amene game changer apangise ndi team yake. Sakhala ma demonstration okhangatira nyamula ndembo kapita tanyamula matenda kuti tiwasiriza akhala ma demonstration okwiya. Tikakwiya olo mipoto timaswa, tikakwiya olo matha kutenga foni yako kuimenyesa pansi, tikakwiya timatha kutenga kandi nsima ikuwira kumponyera wina kumaso. Kaya munimvesesa kaya majaji athu mukonzekere ma injection iwo koma ngati muti mzayerekeze kuuzidwa kuti ma demonstration mukuyimika muzifukwa zanu kuti musangalase abwana anu aja amene munagwiritsana aja mukugwiritsana akukupasani zindalama aja munayikana pampando aja ikhalaso nthawi yakumalidzika kwanu chifukwa Malawi mukadzangoti mwapanga mistake yolesa ma demonstration ife tidzavomera koma tidzapanga ma demonstration atoka upandaso kusatira malamulo. Kaya munimvesesa kaya ndeni mafuna ndiyambe ni mawu amenewa uda Malawi game changer kuganiza kuti anyamuke sopano tasekerera pakwanira ndipo kunyamuka kwache mwezi unokhala omaliza kuuzana ndi kutolera thandizo. Mwezi wa mawa wa June tizikatenthedwa tili munsewu
tizikatenthedwa tili pansewu tikapanga china chilichonse pansewu nkhani yake tatopa ndi usogoleri umenewo anyamuke azipita akuluakulu. Anyway, ndibwere pa nkhani ndifuna ndipepese ndibwerezenso ndifuna ndipepese kotheratu apolisi ochuluka ochokera ku Southern Region ochokera ku Eastern Region amene mukundiyimbira mafoni amene mukundilembera message kuti Mr. Game Changer please tiyankhulireni anthu ife tikusamusidwa kumakayikidwa kumathengo anthu ife tikumachita kumva anthu akukambirana kuti amene wachose ndikoni mutenga anthu ku Central Region mutenga anthu ku Mzimba mutenga anthu ku Nkhotakota mutenga anthu ulilongwe mutenga anthu kuchayi kudedza uku mutenga anthu uku mwasema udindo amene wamwaponye kuthengo. Anthu akudandaula apolisi akudandaula kwambiri. Mkulu wa polisi wafika ponena kuti wayamba kupanga sankho apolisi onse amene akudziwika kunena kuti awa kuchokera ku Eastern Region ali pa mavuto amene akuchokera ku Southern Region ali pa mavuto. Choyamba ni mafuna ndi kupepeseni apolisi athu kunena kuti pepani chifukwa boma amene bungwe la Malawi Police Service sopano ikusogoleredwa ndi anthu amene amasogolera Malawi Police Force and masogoleredwa awo ndi ankadzapirirani vomerezani akuponyani kuthengo akuponyani kudzala akupangani mademotion ayikama abale awo ayikama anthu awo. Koma ndimafuna ndikupempheni pitirizani kupemphera chifukwa Yehova akuona. Tere polisi yathu chimene chikuvuta nchona kuti si polisi imene tikuidziwa kuti Malawi Police Service polisi molingana ndi mmene ndimadziwira imayeneka ikhale nthambi yoyima pa yokha. Koma kwathu kuno ndizankamwa chabe kuti ndi nthambi yoyima pa yokha. Koma tikamayang'anira polisi imagwirisidwa ntchito ndi anthu andale. That's why polisi yathu anthu ambiri akunguchisayikhulupirira amadana nayo chifukwa imapanga zimene anthu andale akuiudza. Panganiza kuti wakuti estimfuna mtumbi taonapo anthu ambiri apita mmadera monena kuti kumadzunzika anthu munthu uyu anayamba ntchito kalekale mukumudzunzira chani. Ena kudandaula bwana tiyankhulireni please don't. Ena ngobwera kumene kuchokera ku kampulero akuti ndi mabwana athu ndi masergeant ife tilipo mpajapo zona zimenezi alibe ngakhale experience. Sergeant yo timpuzisa so ntchito ndife kuti uzipanga chonje uzipanga chonje ngakhale position imene ampase palibe. Ena ndizibwenzi za akuluakulu kuntundako ndifa kungopasidwa ma promotion akuluakulu tifuna tithandize dziko tinamwera koma kuti tithandize dziko kapena tithane ndi dziko tilimalitsepo dziko. Asitikali athu andimbirapo asitikali okwana kandi 15 kandi 17 kudandaula ntchitidwa chomwe wamene apolisi akudandaula. Koma tuni mafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti siku la demonstration apolisi athu muzikangotiyang'ana mkwiyo wathu tikusanza asitikali athu ndino wa discipline muzikangotiyang'ana mkwiyo wathu tikusanza patsakakhale wina utigwira shati kapena wina uti ayankhulepo zopusa chifukwa siku limene wina kuti apanga masewera ikakhala nsembe. Ndifuna tu ndiyankhule mawu amene wali kaya mvese sana kaya amalawi anzanga. Lero ndi audio yanga ya kumapeto kwa Sabata. Nimafuna ndiyankhule chonchi kuti dziko la Malawi ni nthawi yokuti kuchitike ma demonstration. And ma demonstration ngati sachitika dziwani kuti vuto si Game Changer. Vuto ndi anthu amene Mulungu anawadalitsa nkanga chepe kuti atha kutithandiza. Koma ndiyankhule pano kuti Game Changer ali wokonzeka ndi timu yonse ya ma activist kunena kuti tipite pansewu sopano. Pokapo ngati activist walandira ndalama ndaziza bisala kuti asaonekere sinanga mabwana kaza muona kuti weso takupasa ndio kukaonekera kumene kugachi. Koma ine ndikupempha kunena kuti Amalawi nthawi yakwana tipite kunsewu. Tisamango yankhula iyayi ayayi mwakuti ayayi gifted trapensi ayayi mwakuti abweresa bilu. Who is gifted trapensi after all? Na yeso ni muntu wambanga tineyo posatengera kuti kayali ndi bungwe la MCPiri lochedwa kuti chera DC posatengera kuti namaitanidwa kumakatenga zima uniform amagwirizana ndi anthu amene anayika pa mpando sinanga ndi chipani ndilibe nazo ntchito zimenezo. Pokapo ngati naneso ndine Malawi sindikuopa china chilichonse tipite pansewu. Komanso ndichenjeza kachikena inu a gift trapensi pamodzi ndi timu yanu musiye kuyankhula manonsense. Musadzayerekeze zokuyankhula nkhani manager yokhudzana ndi malamulo kuti yatifuna. Who is you?
HRDC ndiye kuti chani kodi mukuona ngati amalawi sakujua kuti inuyo ndi chipani muyerekeze ngati kuti mupitirize zimene yatipita ku parliament mukabwerako tione ngati muti mukabwereko chifukwa game changer ndi timu so ya amalawi onse okonda dziko tikakhala tikukudikirira ninuyo tikakoka na makutu kumenekoko right boma tu ndi anthu boma si munthu mmodzi zoti amalawi muzikatengera kumtengo ngati maliro anjoka zimene zonse zikufunika iya tumvese sana kaya amene simu muli nawo manambala ake a gifted trapeze mumuuze kuti game changer akunena kuti ni mamuna payekha ndipo ukokana naye paka na maganizo ako amene wabweresa osatheka ngati ku parliament game changer apita ngati ndi pansewu usazayerekeze kupondaponso pansewu munapondapo nthawi imweja 2020 koma panopo palibe kwauza amalawi kuti teni kunse mfiko kuzimenezo kulibeko kati mvese sana kaya so nimafuna ndiyankhule chonde Malawi madandaula amene tikudandaula madzi ndi nkhani ya forex kuti ndalama tilibe zoti titha kugulira katundu kuti anzathu outer board mwina agulire zinthu zina zoyenereza mmakampani mwawomu kuti akonzere madzi azitifikira bwino koma munthawi yokuti ndalama tilibeyo wina wozitcha president watenga 2 billion 100 million dollars kupita nayo kukaonerera kuzoza mfumu just imagine ya Malawi anthu akufa mzipatala munthu akuthatha ndi imfa kholo la nzeru ndikutenga ndalama kuti ndalama izi ndifuna ndipite nazo ndikafupe kuchikwati pamene mwana wa akufa and mwanayo kuti asafe zikuyeneka kutenga ndalama zomwezo kampezere mankhwala wina kuti ya ine sindikakugulira mankhwala ndalama zindifuna ndikakhale nawo kuchikwati ndikakhale nawo kuzisangalala ndipita ndi azibwezi dzanga tizikasangala kumeko inu zifani ndikumanena kuti muli ndi mtsogoleri ku dziko limene anthu ake akugona sopano ma filling station mafuta kulibe forex yavuta forex yochepa yomweyo wina akuita papo ulendo kukakhala maiko akunja malo moti no ine sindikupita tikukufunirani zabwino mfumu tikufunirani moyo wautali tifunirani chilichonse chabwino akalengeza adziwa kuti president wa dziko la Malawi walephera chifukwa chonena kuti dziko lawo lili pa mavuto akulu andaonaponso kukhwima nzeru komanso usogoleri kuwauza kuti sitikubwera dziko lathu lili pa mavuto tere ngati simupita kumene kujako kudzawauza siku na anthu aja kuti mmene tinanenera dziko lathu tili pa mavuto ndi chifukwa ife sitinabwere kumene koko please tithandizeni anthu ajazaonapo china chake koma mupite kumene kuja ndi china mtindi cha anthu oite nkumanena kuti tabwera ife dziko losauka ndi anthu oite ndiye mukamabwera kumazazo kuti dziko lija linabwera ndi anthu oite ije linaononga 2 billion ja 100 million dollars lija labwera kunena kuti tilithandize likufuna ndalama koma dziko linabwera kuno ndi anthu oite maiko olemera ngati South Africa kupita ndi anthu kandi 12 kandi 14 maiko olemera ngati kandi Botswana ndi maiko anzathu kandi pa Tanzania pompo akupita ndi anthu osakwanira ngakhale 10 dziko loti kuchita bwino lili ndi china chonse ndege chani china chilichonse forex yawo ili bwino tikamanena za ndalama yawo pa ground ili bwino china chilichonse chikuyenda bwino akupita ndi anthu osakwana 10 dziko losaukisisa chifukwa cha poor governance chifukwa cha mtsogoleri opanda masomphenya ikutenga anthu 80 yeti dziko landa kuvutika nomana kuti game changer zisekerera zimenezi nomana kuti game changer azombera mmanja zimenezi kumana kuti activist wene akhale pansi aziyang'anira zinthu ngati zimenezi nimafuna ndiyafunsa anthu onse amene mumathandiza tifa pali anthu othandiza ndipo pali anthu osathandiza ena ali ndi zindalama zawo njongo mwadza kumapasa anthu kuti azadyera azabera azanamidza kuti muwina koma pali anthu ena ali ndi ndalama zokuti ineyo ndikulikonda dziko ineyo dziko limene likuyendera ndikumva kupweteka ine ndifuna anthu okhawa amene ndino azitsogoleka sino azitsogoleka koma amene muna kuti dzikoli ndikumva kundipwetekesa mtima ndikumva kuwawa mtima wanga ukusanduka ngati ndikudwala chifukwa cha mmene Malawi akuvutikira kumudzi chifukwa cha mmene dziko likuyendera ine ndithandidzapo ndipo ndinene pano kunena kuti kaya muli ndi kuthekera kuti mutha kunena kuti panga ndi budget ma demonstration ndalama ndi iyi mupange ine ndilengeza kuti olo wiki amawa tikupita pa ground kaya muli ndi kuthekera kunena kuti ya ipangani ife tigwirizana tipanga zakuti dera lakuti mukapange ma demonstration game changer apita kumene koko fa chimene game changer wabwerera ku Malawi kuno ndicho kuyenda kususana ndi zonse zoputsa komanso kunena kuti enough is enough president akuyeneka kutapa chira zipita kwawo kaya tumvese sana kaya ndiye nimafuna ndiyankhule chonchi mama wa uno uthenga wanga
kwa wina aliyense olimbana ndi game changer sopano lino mukonzeke muvale zilimbe chifukwa ngati mupange masewera muzikanda nokha kumaso ndipo muzikolofola nokha maso anu simudzaonanso papano paso pano ndalingalira mofasira usiku ndi kugona nimaona kunena kuti no china chake chikuyeneka chichitike ku Malawi ani mu nthawi yakukhala chete pakati ponsepa pandaona kuti chilipo chinzimu chinake chake chimene chimayenda ndi maactivist onse akhale chete komanso pali mzimu umene ukuyenda kuwauza anthu amene ali ndi kuthekera kothandiza kuti musathandize ingokhala ni chete basi dziko lichiwonongekabe si mzimu wabwino ni mzimu wa satana mdierekezi kaya mvesesana kaya bomalizira nimafuna ndiyankhule chonchi ngati prophet nali dziko la Malawi posachedwa apa anthu akuluakulu ozitcha okha kuti afikapo anthu akuluakulu ozitcha okha kuti no iwo ndi anzeru kuposa wina aliyense akhala akuyitanidwa ku polisi game changer zimene zikuyankhula chifukwa chake ndaonapo mmaloto anthu aumangidwa ndaonapo masompenya anthu akupita kuyankha milandu ndaonapo masompenya anthu atayamba kukokana sopano Amalawi dziwani kuti tili mu nkhondo yoopsa kwambiri komanso kwathu kuli mwambi umene amanena kuti ndiwolose ndikakutafune komanso kuli mwambi umene amanena kuti atambwali sametana chaka chino atambwali afuna ayambe kumetana ndetitsiona zimenezi nimafuna ndilimbikise nonse amene muli kunja kwa Tos Alliance chipani chovundachi osadzapanga mistake osadzapanga osadzaponyesa kunena kuti mwauza anthu anu kuti no iya indajoyinana ndi anthu awa muzadzipalamulira moto waukulu ndipo muzakhumba osamafika ngakhale kuma constituency kwanu ngati ndinu ma MP ngati ndinu akuluakulu a chipani muzakhumba osazakafika konso chipani azizakuponya ni miyala kaya tumvesesana kaya so ndimafuna niupempheni nonse amene mutauthandiza please muthandize ndi thandizo lanu ife tililandira ndipo ife tithokoza kwambiri ine ndi Mr. Game Changer chikoni chawose ambuye akudaliseni Yehova kuyang'anireni pamene mukhale mukutumiza thandizo lanu kuyambira siku la lero ena mwina namba lazima kuvutani kuti no muzipeze 1000 anzanu ngakhale pa grupu kokhale wina leso tatipasani namba ya Game Changer ndipo kwa amene muli naye ndinanena kale kuti namba imene ndikutumizira panoyi ni namba imene muthaso kutumiza thandizo lanu pa Airtel Money andi kwa amene mulibe kaya kwa amene mukusowa information please talk to me kwa mankhani yake ndi ama demonstration ayamunimvesesa kaya dziko la Malawi lakhala chete ndi satana amene wakhazika chete kuti anthu tikhale basi tizigona ngwindi tizazindikireso anthu atapusisidwa Amalawi kamupasidwa chani idyani koma musaiwale kuti akukupasaniyo ndi satana ambuye akudaliseni zikomo kwambiri